Ҡыҙҙар, сәпәкә итегеҙ әле берҙе. Күренмәй. Рәхим итегеҙ. Эйе. Һеҙгә Şu aksakallılar mı öyle bunda? Мин ҡунаҡҡа барған Әнисекәй ағып сыға Ирәндекәй тауҙың итәгенән. Ҡыҙыл аҡ тынаяҡ, ҡыҙыл егет һыуҙарҙа тултырып, таңһыҡтарын ҡанғанса эсәйем. Таңһыҡтарын ҡанғанса. Алып китмәһен. Алып Ая, тәҙәй асҡандан эргәндән бәхилләшеп ҡайтҡайным баҫҡас, ҡайырға булдым. Рәхмәт, риза бул. Хөрмәтле ҡунаҡтар, Йәйғор ансамбле ҡыҙҙары, беҙҙең ауылдың иң хөрмәтле ҡатын-ҡыҙҙары, 70-90 йәштәрен тултырыусы юбилярҙар, ауыл ауыл хакимиәте. Бала саҡтары һуғыш йылының иң ауыр мәленә тап килгән тыл ветерандары һәм минең Хәнифәкәй ансамбле. Бөгөн Хәнифәкәй шишмәһе янында оло байрам. Ҡар һыуына, йә булмаһа, шишмәбеҙҙең һыуын тәмләп, уға дан йырлай торған байрамға йыйылғанбыҙ. Март үтеп, апрель еткәс, ашығабыҙ шишмә янына. Сылтыр-сылтыр көмөш һыуын күргәс, ашығабыҙ һыуын эсергә. Ағалар, ағалар ҡар һыуҙары, баҫалар баҫыуҙарҙы, йылғалар аша ярҙан, күләүек ала ҡарҙан. Ҡарҙар иреп бөткәнсе, йәйге һиллек еткәнсе, яҙын ташҡын үткәнсе, шишмәбеҙгә барайыҡ, тәмен тәмләп ҡарайыҡ. Хөрмәтле ҡунаҡтар, бөгөн Яҙһылыу байрамына йыйылғанбыҙ. Аллаға шөкөр, көндәребеҙ матур тора. Ҡар һыуынан самауырҙар ҡуйылған, ҡоймаҡтар ҡойолған, күңелле табын да һеҙҙе көтә. Ә беләһегеҙме, был йола ҡайҙан килеп сыҡҡан? Борон-борон беҙҙең башҡорт ырыуында март бөтөп, ҡар ирей башлағас, ҡар һыуына барыу йолаһы булған. Элгәре заводтар, фабрикалар, карьерҙар булмағанда, төрлө химикаттар ҡулланылмағанда ҡар һыуы бигерәк таҙа, саф булған. Һәм ул ҡар һыуын ала торған урынды ололар билдәләгән. Хәҙер бына беҙҙең йырыбыҙ ҙа ошо ҡар һыуына арнала. Хәҙер һеҙгә уны ҡыҫҡаса ғына һөйләп үтәм. Бер үгәй әсә булған, уның уның ҡыҙы Хәнифә исемле ҡыҙы булған. Был үгәй әсә, үгәй әсә бит инде, исеменән үк һеҙ аңлап тораһығыҙ ниндәй кеше икәнлеген. Ул был ҡыҙға ошонда шишмә ҡаҙып сығарырға ҡушҡан. Һәм ул көндәр буйына илап, ошонда бармаҡтары, тырнаҡтары һынғансы ҡаҙып шишмәнең юлын тапҡан. Илай-илай, илай-илай көндәр буйына ҡаҙғас, уның күҙ йәштәре төшкән ергә ошо ҡайын үҫеп сыҡҡан. Һәм бына ошо көмөш һыулы шишмәкәйгә арнап, ауылыбыҙҙың сәсәне Хитап ағай Хәмитов шиғыр ҙа ижад иткән. Шишмә ваҡытлыса ғына аға. Ул һыуын беҙгә ваҡытлыса ғына бүләк итә. Шуға күрә беҙ уның һыуын ҡар һыуына тиңләйбеҙ. Майҙың 15-тәре килеп етте ниһә, был шишмә юғала. Уның һыуы бына ошо күҙ йәше тамған ҡайындың аҫтына инеп юғала. Ә инде март айында ҡар ирей башлаһа, ул яңынан селтерләп кенә аға башлай. Ә бит боронғо инаныу буйынса ҡар һыуҙарын алып ҡайтып, балаларға күҙ теймәһен өсөн уларҙы ҡойондорғандар. Сәсте лә ошо һыу менән йыуһаң, йомшарып, таҙарып китә. Юҡҡа ғына ҡар һыуын зәм-зәм һыуы тимәгәндәр. Ә беҙҙең Хәнифәбеҙҙең һыуы күп тапҡырға тәмлерәк. Уның һыуын эскән кеше оҙаҡҡа, тыуған яҡтарын оҙаҡҡа ҡалдырып китә алмай, һағынып ҡайтырға тырыша. Һәм бына беҙҙең Хәнифәкәй ансамбленең дә йыры ошо Исхаҡ ағайҙың шиғырынан алынған Хәнифәкәй шишмәһе тип атала. Хәнифәкәй шишмә һыуын эсмә, көмөш тәңкәләрен алмайса. Хәнифәкәй шишмә һыуын эсмә, көмөш тәңкәләрен алмайса. Ағышыңды тыңлап йырлар йырлап, ҡайтып китмә һыуын эсмәйсә. Ағышыңды тыңлап йырлар йырлап, ҡайтып китмә һыуын эсмәйсә. Хәнифәкәй шишмә алтын алған, ҡайындарын нигә ибәргән? Хәнифәкәй шишмә алтын алған, ҡайындарын нигә ибәргән? Ағарыһы менән һыу алырға, һылыу ҡыҙҙар ниңә киләләр? Таң һарыһы менән һыу алырға, һылыу ҡыҙҙар ниңә киләләр? Хәнифәкәй бер үҙе шишмә, мәңгелеккә ҡалыр сер булып. Хәнифәкәй бер үҙе шишмә, мәңгелеккә ҡалыр сер булып. Шишмәләрең аҡһын ғүмерлеккә, тәбиғәткә дан йырлар. Шишмәләрең аҡһын ғүмерлеккә, тәбиғәткә дан йырлар. Тәбиғәткә дан йырлар. Беҙҙең шишмәкәйҙең янында әле генә һөйләшеп киттек. Бына ошо ҡайынға төҫлө таҫмалар элеп, һыуға килгән килендәр, ҡыҙҙар үҙҙәренең хыялдары итә. Әйҙәгеҙ әле, Хәнифәкәйҙәр, беҙ ҙә хыялдарыбыҙҙы әйтеп, ошо таҫмалар элеп, бәлки дә Әйе, шулай итеп. Берәүҙең ҡулынан анда етәкләп, икәүләп килеп ҡысҡырып, эргәләренә барып тәүҙә теләген әйтеп. Илдә тыныслыҡ булһын. Ул ерҙәребеҙгә үҙебеҙ хужа булып, ошо матур тормошта матур итеп йәшәргә насип булһын. Амин, амин. Белем. Беҙҙе Илгиз төшөп. Уңыштар беҙҙең тыныслыҡ илебеҙҙә. Балаларыбыҙ имен-һау булһындар, армияға һау барып Үҙебеҙ имен-һау булайыҡ, Алла бирһә. Һеҙгә тыныслыҡ теләйбеҙ, Алла бирһә, илебеҙгә. Амин, амин. Илгизәр, ҡайынды төбөнәрәк бар да, яҡындан алып. Быны өс яҡлы менеп булмай. Менә шунда ҡуям. Бөтәбеҙ һау-сәләмәт булайыҡ. Тегендә әйтәһегеҙ, эргәләренә бар. Быяҡҡа, быяҡҡа. Булһын ҡояш, ерҙә тыныслыҡ булһын. Минең теләгем шундай. Хәҙерге көндә һуғышта йөрөгәндәр күңел ҡайтһын. Һуғыштар бөтөп китһен. Амин. Башҡа булмаһын. Егеттәребеҙ барыһы ла. Ey, амин, амин. Амин. Байрам булғас, көндәр матур булғас, шишмәгә килгәс, беҙ элек-электән һынамыштар әйтеп киткән, шулаймы? Нисек була икән киләсәктә? Ошо йылыбыҙ, ошо йәйебеҙ. Һәм йомаҡтар ҙа ҡойғанбыҙ. Әйҙә ҡыҙҙарға һүҙ бирәйек әле. Ҡурҡабыҙ. Әлфиә, һин башлай. Ҡуҙғалаҡ күп булһа, Нимә була? Иген уңа. Иген уңа. Юҡ, юҡ. Байлыҡ, муллыҡ, хәйер һөтлө була. Кемдә нимә ғайыр? Ҡыш йылы килә. Шәриф. Ҡайын һуты күп булһа, Нимә була? Йыл ямғырлы була. Дөрөҫ. Йәй ямғырлы. Гөлнара. Йәйғорҙа йәшел төҫ күп булһа, Ямғырлы. Афарин. Май айы һалҡын килһә, Йә була? Юҡ, юҡ. Ҡыш йылы була. Юҡ. Арыш уңа. Иген, әй, бесән уңа. Иген уңа, әйетер, иген уңа. Бөтөн көйөнтәләп бөгөлһә, нимә була? Һыуыҡҡа. Көн йылын, ай, молодец. Әйҙә йомаҡтар. Мин бында тип ниндәй сәскә нурлана ҡар өҫтөндә. Тик күңеле ҡыҫҡа уның. Умырзая, умырзая. Миндә йомаҡ ҡояйым әле, боҙмайынса йоланы, гөрһөлдәне иланы, йылмайып, көлөп алды, төҫлө көйәнтәһен һалды. Йәйғыр. Ләйсән ямғыры. Тау-тау булып өйөлдө, яҙ килгәндә көйөндө, йырғанаҡ булып аҡты, шул ергә һеңде батты, һәм шунда уҡ үлән ҡалҡты. Яҙ. Тау-тау булып өйөлдө. Ярай, беҙҙең хәлифәкәйҙәр танамышты ла һәйбәт беләләр икән. Йомаҡты ла һәйбәт беләләр. Аңлатты, афарин. Хәҙер беҙ һеҙгә бәләкәй генә концерт күрһәтәбеҙ. Әйҙә, ҡыҙым, Яңы ғына изге теләктәр теләнде. Ҡыҙым, мә. Ошо хыялдан тормошҡа яныбыҙҙа тыуғандарыбыҙҙың да булыуы мөһим. Ансамблебеҙҙең йырсыһы Фатима башҡарыуында тыуғандарым менән бергәләп. Бик күңелле бит ул, тыуғандарың менән бергә-бергә ғүмер итеүе. Донъя етә бит ул, беҙҙән китә бит ул, йәл булмаһын ғүмер итеүе. Донъя етә бит ул, беҙҙән китә бит ул, йәл булмаһын ғүмер итеүе. Беҙ йәшәһәк ине, иңгә терәп иңде, бер-беребеҙҙе йышыраҡ күргеләп. Айҙар, йылдар үтә, тыуғандарың менән бергәләп. Айҙар, йылдар үтә, йәшәүгә етә, тыуғандарың менән бергәләп. Тыуғандарың менән бергәләп. Хәҙер һеҙгә беҙҙең гармонисыбыҙ Илгиз Утарбаев үҙенең йырын бүләк итә. Anne Шатлыҡ менән бөтөн йырҙарында йәшәй тәүге йәш. Үткәндәрҙе ҡылған, үлем өсөн янған, хыял уттарына табынам. Зәңгәр күлдә кейгән, зәңгәр гөлдә һөйгән, зәңгәр күҙле ҡыҙҙы һағынам. Зәңгәр күлдә кейгән, зәңгәр гөлдә һөйгән, зәңгәр күҙле ҡыҙҙы һағынам. Өшөп киткәнһегеҙҙер инде. Хәҙер һеҙгә йылы ғына итеп беҙҙең ҡыҙҙарыбыҙ бейеү Әйҙә, әйҙә. Абдрахмина Сания, йыр яйҙым еләк. Ну да. Ҡара урмандарҙың ай уртаһында, Урмандарҙың ай уртаһында, Ҡар имәндәр мәлләре. Ҡар өйрәктәр йөҙәлер әрәмәле күлдәрҙә, Туғандарым йыйылышҡан сәскә ата гөлдәрҙә. Ҡар өйрәктәр йөҙәлер әрәмәле күлдәрҙә, Туғандарым йыйылышҡан сәскә ата гөлдәрҙә. Узар ғүмеремдә уйҙарымда, Булһа инек бергә. Узар ғүмеремдә уйҙарымда, Татыу булһа инек бергә. Йәйрәм еләк, йәйрәм еләк, еләктән ҡайтып киләм. Ер еләген иҫе тәмле, һеҙҙе лә шулай һөйәм. Йәйрәм еләк, йәйрәм еләк, еләктән ҡайтып киләм. Ер еләген иҫе тәмле, һеҙҙе лә шулай һөйәм. Буйҙарында ла йөрөгән саҡта, Алтын тәңкә таптым әлләли. Һыу буйҙарында ла йөрөгән саҡта, Алтын тәңкә таптым әлләли. Йәйрәм еләк, йәйрәм еләк, бөрлөгәндәрем менән Беҙ йәшәйбеҙ һеҙ дуҫтарҙың бер тигәндәренән. Йәйрәм еләк, йәйрәм еләк, бөрлөгәндәрем менән Беҙ йәшәйбеҙ һеҙ дуҫтарҙың бер тигәндәренән. Беҙ йәшәйбеҙ һеҙ дуҫтарҙың бер тигәндәренән. Беҙ йәшәйбеҙ һеҙ дуҫтарҙың бер тигәндәренән. Бер тигәндәренән. Ана быяҡҡа, быяҡҡа. Дуҫлыҡ инструменталь ансамбле. Беҙҙең Шишмәкәй йыр ансамбле шул уҡ бейеүселәр бит инде, шул уҡ фольклористар. Приватном. Беҙгә ғүмерҙәр уҙа икән тигән йыр бүләк итә. Бая уйнанығыҙ ҙа. Бая уйнаның да. Илгиз, әйҙә уйна. Илгиз уйнаны. Беҙҙә башың эймә, һөйөүҙәрем ҡалды тимә һин. Беҙ әле лә бергә, беҙ әле лә матур, тик ҡайғылар ғына килмәһен. Беҙ әле лә бергә, беҙ әле лә матур, тик ҡайғылар ғына килмәһен. Япраҡтарҙың шауы, үткән ғүмер шамы, гөлдәр сәскә ата яйҙарын. Беҙҙең хистәрҙә бит гел яңырып тора, онотмайыҡ йәшлек йылдарын. Беҙҙең хистәрҙә бит гел яңырып тора, онотмайыҡ йәшлек йылдарын. Ғүмер үтә тимә, беҙҙә башың эймә, осрашыуҙар менән йәмләйек. Бер-беребеҙгә һаман һөйөү бүләк итеп, наҙар бүләк итеп йәшәйек. Бер-беребеҙгә һаман һөйөү бүләк итеп, наҙар бүләк итеп йәшәйек. Ғүмер үтә тимә. Бөгөнгө байрамда оҙон һәм матур ғүмер кисергән, балалар үҫтергән юбилярҙар ҙа бар. Газина Ғәйникамал Ниғәмәт ҡыҙын, Нәҙербаева Фәрҙәнә Ғарифулла ҡыҙын алға саҡырабыҙ. Шулай уҡ ағинәйҙәребеҙ Әсмәндиәрова Рафиға Рәфәт ҡыҙын, Әйүпова Мәғрифә Аллабирҙе ҡыҙын ошонда сығыуҙарын теләйбеҙ. Һәм беҙҙең һуғыш ваҡытында бала ғына булып ҡалған һуғыш балаларын да саҡырабыҙ. Гөлсирә Муллахмәт ҡыҙын һәм Фәниә апай Закир ҡыҙын саҡырабыҙ. Әйҙә, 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 был яҡҡа. Яҡҡа, был яҡҡа, был яҡҡа, хоп, хоп. Миңә юҡ, миңә бир. Баға әҙи алманы. Ритуал гимәннәр. Биләргә төштөк. Беҙҙең алдыбыҙҙа тора алтын һымаҡ инәйҙәребеҙ, инәйҙәребеҙ, апайҙарыбыҙ. Алтын кеүек беҙҙең ауылыбыҙҙың биҙәге. Улар матур итеп балалар үҫтерҙеләр. Балалары урынлы ерҙә, матур ерҙә үҫәләр. Үҫәләр, матур итеп балалар үҫтерҙеләр. Уларҙан ҡарап үҫәләр улар. Беҙҙең балаларыбыҙҙы балаларына тиңләп тәрбиәләйбеҙ. Оҙон ғүмер теләйбеҙ. Ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Әйҙә шулай балаларығыҙҙың ҡәҙер-хөрмәтенә торабыҙ. Ауылда хөрмәтле кешеләр булып йәшәгеҙ. Әле беҙҙең ҡыҙҙар һеҙгә бүләк әҙерләгән. Минең апайым бөгөн уның быйыл 17 йәше булды, оло юбилейе. Апай, оҙон ғүмер, ныҡлы һаулыҡ, балаларыңдың ҡыуанысына ҡыуан, шатланып беҙгә кәрәк. Минең әсәйем, миңә һәйкәл Миңә оҡшаған был. Бына бындағыларҙың бөтәһенең дә йөҙөн эшләһендә. Ләкин ул теманы беҙ һөйләмәй торабыҙ. Хәйерле көн, ауылдаштар. Хәйерле көн, Бына тигән ҡунаҡтар. Бөгөнгө көн шул тиклем инде минең бала сағым. Беҙ генә ҡартайғанбыҙ икән тиһәк, ҡайындар да, ағастар ҙа ҡартай икән. Беҙ бала саҡта нәбей кенә ине был ҡайындар. Ғүмер бөтә, ағастар ҙа шул ҡартай икән. Уйлап торам. Икенсенән, Второй пол минең әсәйемдең ауылы. Әсәй тыуғаны Альмухаметовтар, атаһының тыуғаны Буранбаевтар. Шуның өсөн икеләтә байрам һымаҡ миңә бөгөн. Минең әсәйемдең яғынан килгәс, инде әсәйем ҡунаҡҡа килгән һымай систе тип инде шундай күптәргә төрөнөп ултырҙым инде. Ҙур рәхмәт мына Хәнифә һеҙгә тип әйтәйем микән инде. Мәңге һүнмәгеҙ, мәңге шиңмәгеҙ. Һеҙгә оҙон ғүмер, һаулыҡ теләйем. Эшегеҙҙе мына башлаған икәнегеҙ, юғалып ҡалмағыҙ. Барыбер аңлап та юҡҡа сығайһыҙ, юҡҡа сыҡмағыҙ. Беҙ аны хатта намаҙ уҡыған һайын һөйләрбеҙ, Алла эшләп тороғоҙ, беҙҙең ауылыбыҙҙың күрке булып йөрөгөҙ һәр ваҡытта. Беҙ шуны ғына теләйбеҙ. Һәр берегеҙгә лә оҙон ғүмер, һаулыҡ теләйем. Эшегеҙҙә уңышлыҡтар, һәр берегеҙгә бәхет. Ғүмерҙән дә ниҙәр бар, ғүмерҙән дә ҡыҫҡа ниҙәр бар. Ғүмерҙә икәү түгел ғүмер, йәшендә лә кәрәк йәшәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә лә әле йәшәргә. Ай, белмәйбеҙ уның ҡәҙерҙәрен. Йүреп килмә уҙып китә ул. Йөҙөбөҙгә йыйырсыҡтар һалып, Сәсебеҙгә салбар тертә ул. Ғүмер берәү икәү түгел ғүмер, Йәшендәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, Йәшәргә лә йәшәргә. Бөтә бара, Моңдарҙың да моңо юғала. Ниҙәр булды икән был донъяла? Ниҙәр булды икән ғүмерҙә? Ғүмер берәү икәү түгел ғүмер, Йәшендәрҙәй кәрәк йәшәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, Йәшәргә лә әле йәшәргә, Йәшәргә лә әле йәшәргә. Был Дилфәр Азаматованың йыры, Мин беҙ ныҡ ҡатнаштыҡ. Уның нимәһендә еңгәй һин бит йырлайһың, шул йырҙы йырла тип миңә фатихаһын биреп китте. Һәм ҡабул итеп алдыҡ. Шуға йырламаһам да йырларға Хәнифәкәйҙәр, хөрмәтле килгән ҡунаҡтар, иң беренсенән бөтәгеҙгә лә ошо бөгөнгө матур май, яҙ айында, май айында матур байрам менән һеҙҙе барығыҙҙы ла ҡотлайым. Һеҙгә иң беренсе ныҡлы һаулыҡ, ғаилә бәхете, ҡайҙа йөрөһәгеҙ ҙә, шул бәхете менән йөрөгөҙ, Алла бирһә, һуғыштар тынһын, бөтәбеҙ ҙә имен-һау ошолайтып, имен-һау ошо зәңгәр күктәр аҫтында имен-һау йәшәргә яҙһын. Һәм миңә бәләкәй генә үҙемдең бер генә куплет йырымды йырлап ишеттерәйем. Уй һыуҙарға төшөп, һыу эҙләнем. Уй һыулыҡтарҙа һыу кипкән. Ошолайтып бергә йәшәйек, дуҫтар. Был донъяны ҡыуып та кем еткән? Ошолайтып бергә йәшәйек, дуҫтар. Был донъяны ҡыуып та кем еткән? Рәхмәт. Ирәндекәй тауҙың итәгенән ағып сыға Хәнифәкәй. Ҡыҙыл сынаяҡ, аҡ сынаяҡ, ҡыҙыл еләк, тултырғанса һурып алайым. Тамсыҡтарым ҡанғанса эсәйем. Һыуһындарым ҡанғанса эсәйем. Фәниә апай, Фәниә апай, беҙҙең ауылдың, үҙебеҙҙең ошо бала сағы ошо ошонда тыуған иң оло инәйҙәребеҙҙең береһе Бәрәҫ ауылының. Герой әсә. Герой әсә. Эйе, герой әсәбеҙ. Хөрмәтле ауылдаштар, хөрмәтле килгән ҡунаҡтар. Беҙҙе ошо Мәрәҫ ерлегендә күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Ошо хозур тәбиғәтте Ирәндек тау итәгендә ошо Хәнифә ҡоҙоғо, хәҙер шишмә тиҙәр, ҡоҙоҡ, ҡоҙоҡ ул, Хәнифә ҡоҙоғо. Мин бында килен булып төшкәндән бире йыл һайын ошонда киләм. Миңә килгән ҡунаҡтар һәр бере ошонда алып сығып, һыуҙарын алып, үҙҙәре килеп, һыуҙарын эсеп, һыуы шундай шифалы, тәмле, шуға килгән һәр береһе әйтә. Һеҙ, конечно, ошо хозур тәбиғәттә йәшәгәс, ошо шундай саф, шифалы һыуҙар эскәс, ауырымайһығыҙ инде, йәш күренәгеҙ тип ҡыуанышып ҡайтып китәләр. Алла бирһә, ошо традицияны һаҡлап, Хәнифәкәй ансамбле һүнмәһен, һүрелмәһен, матур итеп йолалар үткәреп, беҙҙең мәрәҫтәр былай ҙа үҙ ауылыбыҙҙы үҙебеҙ ватабыҙ. Алла бирһә, һаулыҡ ҡалһын, һау булайыҡ, ошолай ҡатышып, ошо ауылдар менән бергә-бергә йәшәргә яҙһын. Амин. Мин Колхозда тыуып үҫкәнмен инде. Бала сағым Әпектеке. Килен булып ошонда килдем. Ошо яҙ булһа, ошо Хәнисә ҡоҙоғонан һыу ташый инем. Бына тау буйлап ҡына ҡайта инем. Анан аҫҡа төшөп киткәс, был һыуҙы бик килеп эскәнем дә юҡ инде. Ну, яҙғыһын, йәйгеһен, постоянно ошо һыуҙы эстем, тәмле һыу. Беҙ анда көйәнтәләп ташыныҡ, тау буйлап ҡына ҡайта инек анда. Былай әйләнеп кенә. Шулай, бына улай итеп килеп беҙҙе хөрмәтләгәнегеҙгә бик ҡыуанып, беҙгә һаулыҡ бөтәгеҙгә лә. Оҙон ғүмер, бәхет. Беҙҙе ҡунаҡтар менән таныша торған минуттар ҙа килеп етте. Бына нәмәң ҡалды. Тапап китмәһеннәр. Беҙҙең етәксегеҙ Һине килде. матур итеп ҡыҫҡаса тиҙ-тиҙ генә һөйләп, үҙҙәре таныштырып. Менә ҡарап төшмәй. Хөрмәтле Тауышты бөтөрҙөк. Хәнифә, хөрмәтле хәнифәләр, хөрмәтле инәйләр, беҙҙе ошолай итеп ололап, хөрмәтләп саҡырыуығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Иң беренсе беҙ саҡырыуҙы алғас та алдап киттек инде. Мәләфтең шундай иҫ китмәле матур тәбиғәтте әле беҙ беренсегә күреп торабыҙ бит инде. Үткән сүткәндә генә күреп үтә торғайныҡ, бына ысынлап та шундай матур ерҙә йәшәйһегеҙ, шундай матур апайҙар, шундай матур ансамбль. Ҙур рәхмәт. Беҙ бына икенсе ҡулдан Йәйғор ансамбле. Беҙҙең ансамблебеҙ матур-матур бейеүҙәр, матур-матур йырҙар менән төрлө клиптар төшөргәнебеҙ бар. Күргәнегеҙ ҙә барҙыр. Ҡалҡаҡҡа барып клиптар төшөрәбеҙ. Урманға сығып ҡыштырғанда. Һәм район фотоконкурстарында ҡатнашып йөрөп ятҡан булабыҙ инде. Һеҙҙең менән танышыуыбыҙға бик шатбыҙ. Артабан беҙ һеҙҙең менән дуҫлыҡ ептәрен өҙмәҫ тигән өмөттә ҡалабыҙ. Ансамблдең етәксеһе Фирүзә булам. Мәҙәниәт йортонда эшләйем. Башлыҡмын. Һәм Венера апай, әйҙә үҙегеҙ менән таныштырығыҙ. Мин әлеге менә пенсия аламын. Пенсияға ете бала үҫтерәм яңғыҙым. Ошо ансамблдә йөрөйөм, йырлап. Нимә әйтһәләр, шуны тыңлап. Пенсияға сығыр алдынан шул аяҡ кейемдәре фабрикаһын етәкләнем. Шулай. Өс бала үҫтерә. Балаларыбыҙ ҙурайып бөткән инде, ике ул һәм бер ҡыҙ. Йырсылар араһында йырсы булып, бейеүселәр араһында бейеүсе булып йөрөйбөҙ. Биш бала әсәһе. Мин Альбина булам. Концертҡа килен булып төшкәнмен. Йырсылар яҡтарынан төшкән. Ошо ансамблдә иң йәше мин башлыҡ. Дүрт бала әсәһемен. Беҙҙең ошо иң матур йырсыбыҙ арала. Яңғыҙ ҙа йырлай. Сарсҡоҙа тыуып үҫкәнмен, унда йәшәйем. Минең исемем Нурзия була тигән. Дүрт бала үҫтерҙем. Балаларым тормошта йөрөй хәҙерге ваҡытта. Баһадир Ғүмәрова Ләйсән. Бөгөн районынан Көсөртауға 26 йыл элек киткәйнем. Биш бала үҫтерҙем. Нисәмәтәм, Аллаға шөкөр. Ейәнсәрем бар хәҙер, оло кейәүҙә. Ансамблда йөрөүемә бик шатмын. Ҡыҙҙарыбыҙ дәртлеләр, шундай һәр береһенең үҙҙәренең генә изюминкалары бар. Кемдер матур йырлай, кемдер матур бейей тигән һымаҡ. Ансамбль декретта алып ясап. Аллаға шөкөр, ансамблебеҙ бәпәй таптыҡ, күмәкләшеп. Күмәкләшеп тырышып. Күмәкләшеп йөрөйбөҙ. Күмәкләшеп үҫтерәбеҙ. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Ярай, бик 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 матур, бик бик уңған ҡыҙҙар икәнһегеҙ, йәйғорҙар. Һеҙгә беҙ ҙә уңышлыҡтар теләйбеҙ артабан да. Ижад ҡомарығыҙ үлмәһен. Тағы ла кешеләр белмәгән таланттарығыҙ асылып китһен. Һәләттәрегеҙ асылһын. Балаларығыҙ бәхетле булһын, үҙегеҙ ҙә бәхетле булығыҙ. Бергә-бергә матур итеп осрашып йәшәйек. Һеҙ хәҙер ултырағыҙ. Әйҙә бирәйек тә. Ултыр, шөр, шөр тигән. Бына беҙ һеҙгә шишмәкәйҙең тәмле һыуын әҙерләп. Ну, һеҙ быны бында эсмәйһегеҙ, алып ҡайтып. Хәҙер бынан туйған сәсәгеҙ. Бында туйған сәсәбеҙ. Ғаиләгеҙгә алып ҡайтып, ғаиләгеҙ менән тәмләп тәмләп. Бәлки киләһе йыл тағы ла килеп. Ҡайғырып ултыра инек. Рәхмәт. Рәхмәт. Ҡайҙа әле ҡыҙҙар? Ҡыҙҙар тора. Яҡыныраҡ. Хәнифәкәй ансамбле беҙ бик күп йылдар бергә бейейбеҙ. Фольклор ярыштарына ҡатнаштыҡ. Өфөгә барып, Конгресс-холлда выступать иттек. Бына беҙҙең егеттәребеҙ тора, әле улар тулы түгелдәр. Беҙ һигеҙ пар бейейбеҙ. Бейенек инде. Хәҙерге көндә бына ҡыҙҙар менән бергә, эргәбеҙҙә егеттәребеҙ ҙә бар. Халыҡ йолаларын өйрәнәбеҙ, йырҙар өйрәнәбеҙ, бейеүҙәр өйрәнәбеҙ. Беҙҙең арабыҙҙа мәҙәниәт хеҙмәткәре юҡ, әммә уҡытыусылар бар. Мин үҙем Әбделкәрим ауылында булам, бында килен булып төштөм. 40 йылдан артыҡ бында йәшәйем, дүрт бала үҫтерҙем. Балаларым бөтәһе лә тормош итәләр, берәүе школға йөрөй инде икәне. Хәҙерге көндә мин яңғыҙмын, пенсияламын. Свободный человек, Әйҙә, бына хәҙер һүҙҙе Гөлфиәгә бирәм. Мин Валиева Гөлфиә Абзал ҡыҙы булам. Мәрәскә 1992 йылдың ғинуар айында килен булып төштөм. Шунан бирле йәшәп ятам инде. Дүрт балам бар, дүрт ҡыҙым бар, дүрт йондоҙом бар минең. Бер ейәнем, бер ейәнсәрем бар. Улар менән яңы ғына өй һалып сыҡтыҡ. Мәрәскә ингәндә ҡап-ҡара ғына тышлы өйөм ултыра. Ауылды, ауылды, ауылды биҙәп, күркәм булып ултыра инде өйөм, өйөбөҙ. Минең иптәшем Мустафаев Илгиз Бейәү кил, кил. Бейәү бейәү. йөрөйбөҙ. Һеҙҙең яҡтыҡы ул. Икебеҙ ҙә дин юлындабыҙ. Аллаға шөкөр, матур итеп йәшәйбеҙ. Донъябыҙҙы матур итәбеҙ. Мин Килдебаева Түмәрә, ошо ауылдың ҡыҙымын, ошо Ерәндекте буйлап, һыуын эсеп, ошонда үҫкәнмен. Һәм иптәшем Килдебаев Зөфәр, беҙ 40 йылдан ашыу бергә йәшәйбеҙ хәҙер. Балаларыбыҙ үҫеп ҡырға таралып китеп бөткән, икебеҙ генә донъя көтәбеҙ. Мин дә һеҙҙең яҡтан. Таулыҡай, таулыҡай улар. Һаҡмар буйында. Мин Сания булам, мин тоже Мәрәс ауылы ҡыҙымын. Шунда тыуғанмын, шунда йәшәйем. Ошо Хәнифә һыуын ташып, эсеп, иртәнсәк уҡыуға киткәнсе тиклем икешәр көйәнтә һыу алып ҡайтып өлгөрә торғайныҡ. Шул һыуҙы эсеп үҫкәнбеҙ, шуға ҙурбыҙ, здоровыйбыҙ. Икәү классташтабыҙ. Һыу ташыбыҙ мәңге тиһәк тә була инде. Эйе, ошо ансамблдә ғүмер буйы йырлайбыҙ, ғүмер буйы йәшәйбеҙ ансамбль менән. Мин дә өс ул үҫтерҙем. Улдарым барыһы ла эйәле башлы, өс ейәнем бар, өс ейәнсәрем бар. Хәҙер Алла бирһә тағы ла артырға торалар. Бөтәһе лә урынлашып бөткәндәр. Мин дә свободная үҙем өсөн генә йәшәйем һәм һаман да эшләйем. Пенсия йәшендә булһам да алыҫҡа сығып киттем эшкә. Эйе, әле ялдамын. Рәхмәт килеүегеҙгә. Бик шатмын. Фирүзә менән беҙ таныштыҡ. Әле мин Нидә РДК-ла эшләп киттем. Яңы йылда ғына увольнять иттем. Декабрҙа яңы йыл алдынан. Ҡыҙлар нидә культурала бөтә әле таныш. Культура өлкәһендә лә эшләнем. Мәҙәниәт хеҙмәткәре юҡ ти. Эйе. Бына бит мәҙәниәт. Кисә генә Мәскәүҙән ҡайтты. Сейчас, сейчас уже москвичка. Дипломы юҡ тигән. Һаумыһығыҙ, тағын да хәйерле көн. Һеҙҙе күреүемә бик шатбыҙ. Мин Рәхмәтуллина Сәрия булам. 32 йыл була инде менә, булды инде менә. Ошонда ошо ауылға килен булып төшкәнемә. Ошо коллектив менән 10 йылдан ашыу эшләйбеҙ, Аллаға шөкөр. Мин дүрт балам бар. Вообще әйткәндә алты бала, һеңлемдең ике балаһын ҡарап үҫтерҙем, Аллаға шөкөр. Минең дә өлкәндәрем бик таралып бөттөләр, эргәмдә үҙемдең ҡыҙым ғына бар, һигеҙенсе класта уҡый. Бәләкәй, үҙем Ҡуянтау ауылыныҡымын. Бәләкәй саҡтан ошо Мәрәс ауылына ҡартатай менән ҡартәсәй менән килеп, еләк йыйып, ошо һыуын һыу эсеп, и ошонда килен булып төштөм. Мин дә шуға ҙурһың. Әй, мин дә шуға ҙурмын. Тыуҙырып ташыған. Мин бик беләм, мин Гөлдәр апайығыҙ. Гел Йолназара Имәндергә рәхәт, гел бергә булабыҙ, йырлашып, бейешеп, шунда күңел асып ҡайтабыҙ инде. Улар минең ҡыҙларым һымаҡ. Мине бик беләләр. Минең дә шул өс бала бар инде. Ике ҡыҙ һәм бер малайым бар. Бер внугым, бер внучкам бар. Мин дә внучкам. Мин дә пенсионер. Пенсионер. Ярай, хәйерле көн, ҡыҙҙар. Һеҙҙе ошо Мәрәс ауылында күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Моғайын, ҡыуанып, шатланып, беҙҙең менән танышып ҡайтырһығыҙ тип уйлайбыҙ, уйлайым инде. Мин үҙем Сафиуллина Фатима Мөхтәсәр ҡыҙымын. Яҙмыш ҡушыуы буйынса ике мең дә икенсе йылда ошонда эшкә килгәйнем. Шул мына хәҙер 22 йыл ошо Мәрәс ауылында йәшәйем. Мин дә шул яңғыҙмын тигәндәй. 6 йыл пенсия аламын, пенсия, пенсия, пенсионер. Хәйерле көн, ҡыҙҙар. Апайым һөйләп китте инде. Мин дә шул икенсе Эшҡол ауылының ейән ҡыҙымын булам инде. Шул яҡшында, беҙҙең ҡәртәсәлә ҡылдыҡы булған. Ошо Мәрәс ауылында тыуып үҫеп, бөтәһе лә әйтте бит инде, ошо Хәнифә ҡыҙының һыуын ташып эсеп, үҫһәм мин шуты бәләкәй булам. Миңә күберәк эләкә һыу ташыу. Нимә әйтәйем? Өс ҡыҙ үҫтереп, бөтәһе лә эйәл башы булып киттеләр инде, Аллаға шөкөр. Мин дә яңғыҙмын, пенсионермен. Ямалдан да гел яңғыҙаҡ ҡатындар йыйылған беҙҙә. Эйе, бер яғынан обидно инде урыҫса әйткәндә, күп оҙаҡ йылдар Раушания эшләгәндә лә, әйткәндә лә, Сания эшләгәндә лә йөрөнөп, ансамбль менән исемдәр үҙгәртһәк тә үҙебеҙ үҙгәрмәйбеҙ. Баяғы Айһылыу апай ғына һыймай беҙҙе һыйҙырмаһа ла, беҙ һаман да үҙебеҙҙең юлыбыҙҙан йөрөйбөҙ, көн һайын бер-беребеҙгә барып, беребеҙҙә репетиция эшләйбеҙ, шунан һуңынан кәңәшләшеп, пландар ҡороп, сәй эсешеп ҡайтып китәбеҙ. Бер-беребеҙҙе ташламайбыҙ, ошо дәртебеҙ ташламаҫбыҙ, һүнмәҫбеҙ, һүрелмәҫбеҙ тип уйлайым. Әйбәт ҡыҙҙар. Бер нәмә лә әйтеп китәйем, беҙҙең был ансамбль, элек ансамблдә мына Рафиҡ апай, Рафиҡ Рафиҡовна, Наҙриф апай, беҙҙең ансамблдә йөрөнөләр, улар хәҙер пенсияға сыҡҡан, олоғайға ҡуйҙылар. Әлеге шул ваҡыттағы яулыҡтарын, кейемдәрен кейеп торалар, улар тоже активисталар. Бөгөн беҙҙең ошо Хәнифәкәй чишмәһе эргәһендә ҡар һыуына барыу йолаһы үткәрелде. Моғайын, һеҙгә оҡшағандыр. Оҡшаны, рәхмәт. Ҡар йолаһы, ҡар һыуына барыу йолаһы бармы тип ҡайһы берәүҙәр һорай. Йоланы беҙ үҙебеҙ эшләйбеҙ. Ҡар һыуына барыу йолаһын үҙебеҙ матур итеп барлыҡҡа килтерҙек. Ә уға хәтле бөтә ауыл ошона килеп һыу алып эсте. Килгәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Үҙегеҙгә моғайын дәрт, дарман алғанһығыҙҙыр инде беҙҙән. Беҙ һеҙҙән йәштәргә барып, йәш күңелдәр урынлашты. Мына етеп килгән Еңеү байрамы етеп килә бит инде. Шуға Хәсән ағайҙың бер һигеҙ йыллыҡ ҡына шиғыры менән Беҙ ирекле халыҡ, беҙ бәхетле, азатлыҡта һулыш алабыҙ. Күк йөҙөндә сағыу ҡояш булғас, тыныс йоҡлай алған балабыҙ. 79 йыл тыныс тормош булды. Еңеү яҙы килде тағы ла. Язлар килә-килә һәр саҡ ҡото булып, тыныс килһен тағы ла. Балаларыбыҙ һау ҡайтһындар. Иҫән бөтһөн һуғыш. Татыулашып торайыҡ та. Теүәл булайыҡ бөтәбеҙ ҙә. Киләһе яҙҙарға. Амин, амин. Ошоноң